Бүтөгүн болун андайдуну анарын баглактар. Бүгүн бихи кылды батак Трамп импичменттин тугунан кепсетиякпит. Быйыл андайдуга соготокту аятын багла Америка холбоктар штаттыргар быйбар болар. Ол быйбар хибикете билли битер атта. Ол курдук былырбыктан бэбэлерин бластан түгнерсе ханалах. Хулоннар онна осуяллар олата республиканистар онна демократтар кисилере угарабат. Бу политический күстер атастаха сылдан халайар үгэстяхтар. Хаямет Блас Ахарабар арыгыннағына сенат туу, берестебителдер балаталары туу тәңнән берер. Блас аяғына бұдайдуға тәңе үлелі біт болан тұтуллара төреккай болбатақ. Білі Владимир Путин анала титігер әппіт конституционер форма бұд әметіндік Блағы тәңнер соруқтақ. Демократтар Украина бизнестақ, Украина бизнестақ болын сөп, ұрыққу вице-президент Байдені онына кені олын рас мұсқа ұрары Зеленскайттан көмілістен көрдөстө дегендер Трампы буруйдулар. Политика тугугар хударыстыва интересин толук урда деген аңараллар. Кырдыгын баарын ары Трамп былырын бел Зеленскайдин төлөпөн кепсетитин КХК бечаттан тураллар. Туокта үгүһү кого кепсепедак бедетери бу КХК бечатта биттере. Эти Украина президентин уго вакыт үһөр бите, онтан Трамп бу катын дагы кымардан дагы көрбөтөгө. Демократтар тутонлары бірестивителдер палаталара өрі көті импишмен документын хенаққа келдер бітін республиканистар тибиен кәвістілер. Ол күрдің демократтар надалақ сенататырыттан үз күммыт икі коластарын көйен ұлбатылар. Жиыла дуаната хуақтен болла. Күрдік дағыны историяттан да көрдіққа оннағар болуғы жону көйен ұрап батақтара. Қолы бұра тұғыншағы сөз алты оны асыллаққа уәнтіс президент Эндрю Джонсон ұрата тағыттыра. Онына бір әрі колас тибетаға. Хоторутаатар бүппіт гражданскай хирин учетта бакка бу президент кулуттах соғыру штаттар декке оқты бұттен бол бұта. Аны Уотергейт скандала. Манна Уотергейт тен гостиницаға демократтар бұйбадыр штаптырғын прослушкалары оңсты бұттар ден пресса абилі біта. Президент Никстен онно көңіл бербіт, хударстывақ ағанадыттан қатшы туған бұттен бұрыйда бұттара. Кайтарарын білен Никстен 1917 жылдағы бәті астапқа бар бұта. Онтон Ханталлы бұд Джеральд Фордтен президент кеніне амнистиялан кәспіті. Бұ айдан танылтан үзілуған тойын, оқудық ұправ деламе тойыны, избелитика сүбейті, генеральный прокурор қайығы кейірбіттірі. Өсі, Билл Клинтон онына білі Моника Левинский айдана әме бар. Клинтон маңына қарамайына күттін, ити жақтары күтті ұлықтағын ғыджіс батағам дейін албынна бұта, кәлін онта күрдзіға арылды бұта. Оның ғыменнан андаға ячы, онына ғуыту бұққы ячы адыр бұта. Ол да болдар берестибилдер палатадара киллер бет импичмендерин сенатордар эмиетчолорго ылым батактара. Импичменден алтан Трамп балыгы нетин бибирин нерме төтөкпүт деген абы демократтар ытыстырын ордундулар. Төттөрүтүн Трамп балыгы нета өссө күйүрдер. Социологтар телдеринен Галлуп данныйынан холобура 90-жыга ытылды бит эбит 19 бурган бибаддачы Трампы өйүлө бит. Эбитин демократтар кими бибирге туролдорун хитабы арсаликтер. Айоваға праймерис ғытан көрбіттер дағыны Байденнера бұқатын дағыны түрді сылджар үхі, Индиес қаннақ, Чүрекі қаннақ хенатар бұ Элизабет Уоррен, кені онағыз бұрыған ұлбыт, Берни Сандерес, Сүрбебес бұрығаннақ бұ кеге социалист атырар, онына қата 39 састақ Сауд Бендаден қорат мера ұрыққу байынны разведчик пит бұтчы жестен кеге көй бұт, хатыр бұ әдер кандидат әрджен өхі білдірден білдірі бі. Онан Трамп әйіл әме Америка президенті болары харбаға ұқ. Жонерге кіні Американ тірігін көміс күрін қолабыр күтайы күтта саңа аты ерген сөбіленген түйәрсіпетін чуға астығылын әрәбет. Бәл мигрантары келдер бәппен натаға ағаяқ қатшы беремден соғырғанырын ұты сүдігер түйәрінін алдар. Онан бері түмгер әтеметі бұ бұйбар түміге білдіға оларын Трамп хембір көйілақ тақсары болады ең.